Selamat pagi teman-teman, kembali lagi di channel Idan Jailani. Kali ini kita akan mengadakan pengangkatan. Ada teman saya, Anderson. Ya, nanti kita akan mulai lagi. Kemarin nggak jadi karena anginnya kencang, jadi dibatalin. Pagi ini kita akan mulai pengangkatan engine-nya. Oke? Sudah mulai prepare karena kita turunin tire sebagai landasan engine untuk temporary ya. Ini kren udah siap juga, operator udah naik, dan teman-teman yang lain udah siap di bawah. Ada teman saya Hairullah dan Halo. Oke. Kita lihat Pak Alfred sudah cabut bautnya, cuma dengan tangan aja. Kalau Pak Alfred itu udah lihat aja dengan tangan aja dia. Kita ikuti Pak Alfred kemana dia jalannya. Ini beliau. Oke, siap Pak. Oke. Kerennya sudah datang. Ini siap-siap angkat ini tutup dulu ya. Jadi teman-teman sebelum mengangkat ada tanda tangan dulu, paper macam SOP sama JSA. Ini dia. Gimana Pak Idam? It's okay. It's okay. Kita mulai mengangkat. Temperaturnya sejuk-sejuk bagaimana gitu. Ini kerannya udah siap nih. Siap pemasangan rantai untuk pengangkatan ya. Engine hoodnya udah mulai terangkat. Ya. Ya. Kiri. Ayo, baju. Jauh.
inputnya udah turun. Kita lanjut lagi untuk engine-nya ya. Oke teman-teman, jangan lupa like and subscribe-nya ya. Sampai jumpa di video berikutnya.